Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi g'a peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January ha pa 13 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 12. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Dawˇ law ve taˇ mehˉ piˇ. Bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ chu taˍ awˇ hk'awˇ tuˉ teh taˍ ve yoˬ. Ngaˇ chu taˍ teˇ hpaˍ teˇ taˍ leh teˇ taˍ tawˇ yaw daꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˇ chu taˍ teˇ taˍ k'oˆ ve, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ maw maw k'o, ngaˬ g'a suh k'ai tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ hkui gaˬ leh suh ve ceˇ. Suh ve ngaˇ chu taˍ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, dawˇ sha kawˍ lehˬ ve ngaˇ chu taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taˍ teˇ taˍ kaꞈ, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ loˍ law. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ maw maw gaˬ k'o, ngaˬ kaꞈ g'a suh k'ai tuˬ yoˬ hehˉ k'oˆ sheˍ leh, suh ve yoˬ ceˇ. Suh ve ngaˇ chu taˍ oˇ ve teˇ taˍ chi awˬ hk'aw leh, ka tiꞈ yeˬ ve ngaˇ chu taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ chehˇ k'o, oˇ teˇ taˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ ve, Ngaˬ kaꞈ maˇ maw maw gaˬ k'o g'a suh tuˬ yoˬ hehˉ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ g'a suh-o tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ-a htaˇ, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ hpfuhˇ maˇ teh laˇ-oˬ law. Ngaˬ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh suh ve yoˬ. Suh ve ngaˇ chu taˍ oˇ ve awˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ chu taˍ teˇ taˍ ceh tiˉ toꞈ chehˇ-a taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bawehˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ loꞈ la leh, Po htoˇ, ngaˇ chu taˍ awˇ maˬ tuˉ-a ve kaꞈ, shehˆ maˬ suh law teˇ maˬ tiˉ cawˬ law, a shu tiˇ pehˍ ve lehˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, toꞈ chehˇ-a ve ngaˇ chu taˍ teˇ maˬ k'oˆ ve, Teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aw, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aw. Ngaˬ toꞈ chehˇ-a ve chi ve aꞈ yuˬ leh awˬ nu ve teˇ hpaˍ k'awꞈ tuˉ piˇ-a k'o, yuˇ g'aꞈ k'awꞈ toꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, toꞈ chehˇ ve ngaˇ chu taˍ oˇ ve chi, ngaˬ awˬ hk'aw leh dawˇ law ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e te yaˇ paˍ yehˇ chi dawˇ law ve k'oˆ ve aˬ miˍ ngaˇ chu taˍ chi ve htaꞈ yuˬ leh, yehˬ sheh suh-oˬ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve leh haꞈ pehnˇ ve aꞈ k'awꞈ tuˉ piˇ-a htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ toꞈ la leh teˇ bawehˇ hk'a peu-eˬ baˬ lehˬ k'awꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ ca dawˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve hk'a biˇ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ law miˬ law maˇ daꞈ ve, hpu shi ca haˍ la ve, chehˇ haˍ naˬ gawˬ hk'e la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ la ve leh yehˬ k'a awˬ hk'aw gaˬ la ve, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ca hpehꞈ la ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ-o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te tuˬ naꞈ maˇ shiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw ca ve chaw, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw k'awꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te luˬ ve tiˇ pehˍ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, dawˇ teuꞈ ve leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chi a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ gaˇ-oˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ gaˇ-oˬ. A shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ gaˇ k'o lehˬ, naˬ ngawˬ caˇ k'aꞈ caˇ suh la ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ dawˬ pehˍ k'aꞈ dawˬ pehˍ la ve yoˬ. Yehˬ lonˉ nyiˇ shehˆ htaiꞈ awˇ ngaˇ htaiꞈ ve a te leh pawˆ ce pawˆ ce suh la ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ naˆ htaw mawˬ leh bawˆ paˍ bawˆ pehˍ la ve yoˬ. Aˉ caˆ keh hpeh leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peˍ kaꞈ hpeh yuˬ kaꞈ hpeh yuˬ pehˍ la ve yoˬ. Suh tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ te puiˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw yawˇ dawˇ law tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ tuˬ maˇ loˍ ve suh ve hk'e le k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw dawˇ law kuiˬ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ k'ai k'o, hk'a peu-eˬ k'awꞈ daꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ hkawˇ lehˬ, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ g'a taˍ-oˬ, hpehꞈ la maˇ g'a taˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hkui tcuhˉ teh leh laꞈ sheh chiˇ leh maˇ hkawˇ k'o a shonˇ biˇ ve naˉ, a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma luˬ-a leh hpehˇ baˬ ha gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ pa taw le k'o, dawˇ law taˍ kuiˬ, maˇ heˆ k'o dawˇ law kuiˬ aꞈ chiˇ nyi ve awˬ ti maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ paˇ pawˇ liꞈ aꞈ ca chiˇ nyi a ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ ca chiˇ nyi a ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ca chiˇ nyi a ve, chaw yaˇ ca chiˇ nyi a ve pa taw, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'a leh, chaw yaˇ geh maˇ heˆ leh G'uiˬsha geh dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Haˍbaˍkuˆ awˬ co-e htaˇ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ 3:17, 19 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, shaˍlonˍ shiˍ maˇ nawˆ shiˍ, a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ cawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve, ceˇ paˍ caꞈ ma g'a suh peuˬ ve, daꞈ ve teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha aꞈ chiˇ nyi leh dawˇ law chehˇ k'o, ha lehˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Chiˇ mvuh liꞈ 121 awˬ hk'aw lo kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ g'a hpawˇ g'a jawˇ toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ, yawˇ ve chiˇ nyi kuiˬ lehˬ, Hpiˇliˇtiˆ chaw maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ heˆ, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve mvuhˇ jaˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ G'uiˬsha chehˇ kuiˬ aꞈ chiˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve, hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ paˍ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Daˍviˆ yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, yawˇ dawˇ law leh yawˇ chiˇ nyi chehˇ ve awˬ ti chi awˬ, mvuhˇ jaˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ a kaꞈ, ha lehˬ ha k'a te chehˇ g'a ve ce. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve hteˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui chiˇ nyi a ve chaw, chaw yaˇ maˇ heˆ, jawˇmawˇ maˇ heˆ, hpu shi mawˇ jeˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 40 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ tu la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, dawˇ law ve hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha geh ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ha k'a puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, ga laˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh chiˇ nyi chehˇ ve ceh ceh, dawˇ law kuiˬ maˇ mehˉ, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi, awˬ naw ve dawˇ law ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Tawˇ chi shehˆ hkawˇ lehˬ, awˬ naw ve htaꞈ caˉ daꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve pa taw, nawˬ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, nawˬ g'a hpehꞈ bawˬ ve, g'a haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha geh lo ve ga laˇ ve laꞈ sheh gaˬ la laˇ k'o, chi hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai tuˬ ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ yanˇ lehˬ haˍ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ve haˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ maˇ maw maw k'o, sha ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ ve htaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. Yeunˇ hkanˍ ve nyi ma zuhˬ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ le. Yeunˇ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. G'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ oˇ ve chaw hk'aw lo laˬ ve le k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve pa taw g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law ve lehˬ, haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ htaꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ kaꞈ, yeunˇ hkanˍ g'a ve, yeunˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te ve tawˇ yaw ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ chi awˬ tawˇ yaw ve naꞈ uˉ te ve k'o, ngaˬ hui phone teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaw daꞈ g'a ve cawˬ ve, messenger teˇ hpaˍ cuˇ leh video call te taˍ leh yaw daꞈ g'a ve aꞈ cawˬ ve, chi ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te ve tawˇ yaw ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ loꞈ e ve, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve, awˬ paˇ neˇ lo k'ai ve, tawˇ tsuhˆ te hkawˇ kaˇ lawˬ lawꞈ, shaˉ g'awˬ hkawˇ kaˇ lawˬ lawꞈ, G'uiˬsha htaꞈ neˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chaw maˇ mehˉ k'ai g'a. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve laꞈ sheh htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o haˍ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve hk'e le, yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e hpehꞈ-oˬ ve mehˬ nawˬ ga laˇ tuˬ loˍ ve mehˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ ve mehˬ nawˬ ngaˬ geh chehˇ laˇ tuˬ loˍ ve mehˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ hpehꞈ la yoˬ mehˬ nawˬ ngaˬ chiˇ taˆ laˇ tuˬ loˍ ve mehˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ paiˍ la yoˬ mehˬ ngaˬ maˇ paiˍ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ cawˬ tuˬ a laˇ mehˬ k'oˆ leh, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ lehˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hto piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ga piˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh yawˇ geh lo gaˬ la ve pa taw, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi k'awꞈ huˉ yeˬ k'ai g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, maˇ yaꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, biˇ jaˇ cawˇ jaˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yanˇ htaˇ yeunˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ law k'o, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, mehˆ meuˇ naˆ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ htiˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'euˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mehˉ k'ai ve hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ-a kaꞈ, dawˇ law ve teˇ ceuˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ. G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peꞈ maˇ pa, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ leh ga laˇ tuˬ law taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a nawˇ la ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htawˇ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, mvuhˇ htiˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hkanˍ yuˬ taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, maˇ maw maw G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve co ha awˬ g'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ, nawˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, maˇ gu taˍ htawˇ daꞈ jaˇ ve hk'aw te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ te biˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh ca gaˬ la kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve pa taw, cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ keunˍ naꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw, naˬ gu chehˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a naˬ htaꞈ ca mawˬ leh, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo chaw yaˇ te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma maˇ sha leh, dawˇ sha maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ leh dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve kaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, caˇ mehˍ ve leh hk'a te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw, uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh venˇbaˆ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ba piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o te maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'a te g'a tiˉ awˬ g'aˇ yuˬ leh, gaˬ la pa htawˇ maˇ cawˬ yaˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ cawˬ zuhˆ chehˇ. Ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Naˬ hoꞈ k'awꞈ ngaˬ cawˬ toˇ chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ kawˆ tuˬ biˇ chehˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ g'a kaˇ ve, htaꞈ dawˇ haˍ ha lehˬ cawˬ piˇ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, a tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ geh tawˆ la, yawˇ geh tawˆ la. Ngaˬ hk'aw biˇ la, ngaˬ hk'aw biˇ la, yawˇ ve ha lehˬ ve a tuˬ uiˍ jaˇ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ k'oˆ kuˬ chehˇ. Dawˇ law tuˬ hk'aw, dawˇ law tuˬ hk'aw, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve nyi ma haꞈ haꞈ te, kawˆ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Teˇ yanˇ le ngaˬ htaꞈ chiˇ nyi leh, taˇ kawˆ hk'aˇ htaˇ kaꞈ yawˇ lo. Chi beuꞈ ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ, ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ ponˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ peu kuiˬ, ngaˬ ve awˬ veuˬ hk'a peu-eˬ ponˬ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, a tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ geh tawˆ la, yawˇ geh tawˆ la. Ngaˬ hk'aw biˇ la, ngaˬ hk'aw biˇ la, yawˇ ve ha lehˬ ve a tuˬ uiˍ jaˇ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ k'oˆ kuˬ chehˇ. Dawˇ law tuˬ hk'aw, dawˇ law tuˬ hk'aw, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ htaˇ, teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui, ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaw chehˇ. Mvuhˇ nyi awˬ g'euˆ baˬ laˇ peuˬ leh, mvuhˇ nyi g'euˆ loꞈ htaˇ gaˬ k'o, daꞈ kehˬ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw, teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, a tuˬ a yawˇ geh tawˆ la. Ngaˬ hk'aw biˇ la, ngaˬ hk'aw biˇ la, yawˇ ve ha lehˬ ve a tuˬ uiˍ jaˇ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ k'oˆ kuˬ chehˇ. Dawˇ law tuˬ hk'aw, dawˇ law tuˬ hk'aw, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve